Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ирыцаҳҵоит Аԥсны жәлар реизарахь иазку, ишиашоу ицо аефирқәа. Уажәы аефиртә аамҭа рымоуп Дәрыԥшьтәи, 15-тәи алхырҭа ҭыԥ хада акандидатцәа. Уи аҭыԥ хада аҳәаақәа ирыҵанакуеит ақыҭақәа Дәрыԥшь, Џьырхәа, Хәаԥ, Жәындәрыԥшь, Хыԥсҭа. Ара иқәгылоуп хҩык акандидатцәа. Урҭ рахьтә ҩыџьа иахьа ҳастудиа иаҭоуп. Бзиала шәаабеит, уажәы ҳахәаԥшыҩцәа шәыцырдыруеит. Арӡынба Дмитри Григори-иԥа, занааҭла динженер-ргылаҩуп. Иахьазы аҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара ашыцқәа рккара, абас иԥшӡаны ԥсышәала ахьӡ ҳәоуп, Самшитовая роща, аиҳабы дихаҭыԥуаҩуп, насгьы аԥҵаҩцәа реизара дахантәаҩуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп. Барганџьиа Гәырам Иури-иԥа, занааҭла декономиступ, иахьазы Аԥсны Жәлар Реизара депутатс дыҟоуп. Акыр иаԥсоу ҳкандидатцәа, излажәдыруа ала, ҳалагамҭа, алагамҭа ԥхәҭа аан ишәымоуп 2-2 минуҭ. Урҭ минуҭк шәхы иашәырхәар шәылшоит ишышәҭаху, нас зегь раԥхьаӡа апарламент ахь, Аԥсны Жәлар Реизарахь шәызцо абри азҵаара аҭак ҳаҳауазар ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Дмитри Григори-иԥа, шәара шәыла ҳалагап, ишәымоуп ҩ-минуҭк. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр змоу ҳажәлар, хәлыбзиақәа, сқыҭауаа, Дәрыԥшьаа, Џьырхәаа, Хәаԥаа, Жәындәрыԥшьаа, Хыԥсҭаа. Мышқәак рашьҭахь иҟалараны иҟоу алхра абарҭ ақыҭақәа еиқәызԥхьаӡаз ирыланхо роуп ҳара ҳзы абжьы зҭиуа. Урҭ апроблемақәа ирымоу иахьа ҳқыҭақәа Аԥсны зегьы ирыпроблемоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳбызшәа, ҳқьабз, ҳаԥсуара, абри зегьы еиқәзырхаз ҳқыҭоуп. Анхаҩцәа рыҷкәынцәа роуп 23 шықәса раԥхьагьы ҳАԥсны еиқәзырхаз. Сара Урыстәыла аҵара анысҵоз, арра маҵура саныҟаз алаҳамҵозар, сыԥсҭазаара зегьы сқыҭа Дәрыԥшь имҩаԥысит. Убраҟоуп иахьагьы сахьынхо, убри аҟнытә ақыҭа апроблема ибзианы издыруеит. Сыгәра ганы апарламент ашҟа салашәхар, ажәа шәысҭоит, исылшоз зегьы ҟасҵоит, анхаҩцәа рыԥсҭазаара аиҿкаара азыҳәаны. Азакәан аԥҵараҿы иҭацәу ҳқыҭақәа рҿы ауаа рырхынҳәра азыҳәаны исылшо еиҭесҳәоит, зегьы ҟасҵоит. Абри зхысҳәаауа, абра иаҵанакуа зегьы аԥсуаҵас абри ақыҭақәа имҩаԥырго, ааԥсара иҟарҵахьоу зегьы ԥхьаҟа аҭыгара азыҳәаны саԥхьаҟа исҳәар сҭахуп аефир иалыршаны, убриоуп уажә исҳәо, нас азҵаарақәа рзыҳәаны сыхиоуп. Ҭабуп идуӡӡаны, Гәырам Иури-иԥа, ажәа шәымоуп, ҩ-минуҭк шәымоуп. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, иахьа ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит аҳәынҭқарра зак ду змоу ахҭыс. Март 12 аҽны иҟалараны иҟоу Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь иалшәхуа алхра азыҳәан абжьыҭарақәа. Ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа аҩныҵҟатә уаажәлартә политикатә процессқәа лаԥшыҵарыла ҳрызнеиуазар, ҳиашахом иаҳҳәар, зегь рыла ҳазҵаарақәа ҩаӡара ҳаракыла еиқәыршәаны иҳамоуп ҳәа. Уигьы ажәлар ирдыруеит, џьабаада иӡбо ҳаира шақәым. Ирацәоуп са сызлахәыз инаскьааго ахәбатәи алхраҿы. Ахәбатәи ааԥхьара иалахәыз ажәлар рдепутатцәа иҳалшаз, аха хараӡа еиҳауп иҳалымшазгьы. Ари аамҭа иалагӡан аҳәынҭқарраҿы иҟалеит еиуеиԥшым ахҭысқәа, ишыжәдыруа еиԥш. Ақәҿиарақәа зцыз, иара убас ахьаҵрақәеи аԥсыҽрақәеи акаҳарақәеи. Ишдыру еиԥш, Аԥсны ашәарҭа ианҭагылаз апарламент иалнаршеит ажәлар реиҿагылара аԥыхра. Иҳәатәу еснагь ахеиқәырхаразы аҩныҵҟалатәи аинстинкт змоу ҳажәлар ишрылшаз, ачҳаралеи рмилаҭ дипломатиалеи абри аус аԥыхра. Ҳазҭагылоу аамҭа иалагӡаны имҩаԥысын еиуеиԥшым ашәарҭа зцыз ахҭысқәа. Аха убарҭгьы ҽаԥсатәрала, ԥсабаратә ҟәышра дула алҵшьа ҳақәшәеит. Жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар аҟәышра рыцын. Уи иабзоураны иагьа уадаҩра ҳԥыларгьы, хьымӡӷыда аус арҽеира рылшон. Аринахысгьы иҳацзаауеит ажәлар рдоуҳа мч ду. Иахьа иреиҳаӡоу азакәанԥшьараҿ иалышәхуа ауаҩы ихаҿы иааганы дазхәыцроуп иҿаԥхьа ишьҭоу аус, ижәҩахыр иқәу аидара, уи аҭакԥхықәра. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, алԥшра змоу шәара шәоуп, далашәх иаԥсоу акандидат, уаҵәтәи Аԥсны аԥеиԥш знапы ианышәҵо. Иҭабуп идуӡӡаны, абри ала алагалатә хәҭа хыркәшоуп, ҳаиасуеит ихадоу ахәҭахьы. Ари ишиашоу ицо аефироуп, акыр иаԥсоу ҳкандидатцәа, ихадоу ахәҭаҿы, шәареи ҳареи нас ҳаицәажәараҿы цхыраагӡас иҳамоуп абас саркьала ихгылоу ҷкәырк, убра ихадоу нас актуалра зҵоу атемақәа, апроблемақәа рызҵаарақәа ыҟоуп, џьык сшәыҳәоит иалышәхырц. Еиҵоуп иакәхап. Ҟалап. Гәырам, ус акәзар, ус акәзар, аиеи. Егьилышәмырхит. Иарбану? Урысшәалагьы сҳәоит, ԥсышәалагьы сҳәоит, зегьы ирылкаарц, взаимодействие ветвей власти Республики Абхазия, Аԥсны амчратә махәҭақәа русеицугәышьа. Ҳәарада, нас, апарламент аҿы ҷәыдыҭ ҟалар, ари апроблемақәа, хымԥада, излацәажәо проблемақәоуп, шәгәы иаанагои, иахьатәи аамҭа азыҳәаны Аԥсны амчратә махәҭақәа русеицугәышьа азыҳәаны иаҭахума аԥсахра? Мамзар ишыҟоу иаанҳажьу, шәгәы иаанагои? Абри азыҳәан ацәажәарақәа даара ирацәоуп, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны. Ирацәоуп ари азыҳәан ацәажәарақәа, апарламент аҿгьы уи изы ацәажәарақәа рацәаны иҟан. Иҟоуп иахьагьы ажәлар рҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарраҿы хыџьара отдельные ветви власти ззырҳәо, нас судебная власть, законодательная власть и исполнительная власть, урысшәала рыӡбахә сҳәеит, аха арҭ рыхәмахәыкгьы аус еицырымур ада ԥсыхәа амаӡам. Избанзар, ари ҳәынҭқарра аицыргылараҿы, аицхыраарада ҳәынҭқаррагьы узыргылаӡом. Нас ишыжәдыруа еиԥш, арҭ еихьыԥшым, дара рыхәмахәыкгьы аҳәынҭқарраҿы иҟоу амчқәа, уигь зызку, нас, аӡәи-аӡәи имеицхыраауазар, еиԥырхагамхарц азоуп. Уажәтәи аҭагылазаашьаҿы иҟоуп даараӡа ирацәаны ацәажәарақәа, апарламент иаднакылартә еиԥш аԥыза-министр иалхразы, егьи политикатә партиала апарламент аҿы алхрақәа ҟало, нас апарламент ишьақәнарӷәӷәо, апарламент ишьақәнарӷәӷәо, абарҭ ахырхарҭақәа хәыҷык, нас, аурыс иҳәашьа, полномочия разграничить между исполнительной и законодательной властью. Нас уи азхәыцра аҭахуп уажәы, ас инықәырԥшны, иабанӡа ҳзеиӷьхо, ма иабанӡа ҳԥырхагахо аҳәара уадаҩуп, ари нас крызҵазкуа ус хҭысуп, аус адулара аҭахуп, иҟало афбатәи ааԥхьара апарламент раԥхьа даараӡа иӷәӷәоу, иуадаҩу ус шьҭоуп, убри нас азхәыцра аҭаны азнеишьа еиқәыршәатәуп, Аԥсны иахәо ахьынӡахәо, ма иаԥырхагоу ауск аднагалома абри, ихьӡи, нас хшыҩзцара азуны азныҟәара аҭахуп. Иҟалап, нас, иахәозаргьы ҟалоит, сара сахахәаԥшуа ахәара, иахахәогьы амоментқәа збоит, нас. Гурам Иури-иԥа, абри аҩыза версиакгьы ыҟоуп, нас, абри апарламент аҿы иҟоу адепутатцәа рхыԥхьаӡара ацҵара. Убри шәа шәышԥазыҟоу? Кыр иахәома убри? Сара сахахәаԥшуа иахьатәиала 35-ҩык адепутатцәа, 200 нызқьҩык ауааԥсыра ахьынхо иазхап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, нас ари ус уахәаԥшуазар, 55-ҩык адепутатцәа уигьы нас аҳәынҭқарра харџьс иаиуеит, Иахьатәиала 35-ҩык азханы иҟоуп, рымч зқәымхо акгьы ыҟаӡам аусураҿы. Егьи ҳтәылауаа ирыцлар, ауаа еиҳахар, усҟан нас иҟалап уи аҩыза, иахьӡуи, апарламент алахәылацәа реиҳатәра алшар ҟалоит. Макьана азыҳәан иазхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Дмитри Григори-иԥа, шәгәы ишԥаанаго, иахьазын абыржәы иаҳнаалома анапхгара, ашьақәгылашьа иҟоу аформа? Сара сгәаанагара, апопулизм ҵас ҳамцәажәар, иахьа хмыхәҭак иҟоу ииашаны иҟоуп. Абри аиҭашьақәыргылара, апарламент азҵаарақәа, абри аҳәынҭқарра амахәҭа, исполнительная власть ҳәа зырҳәо, иҵегьы апарламент иаҭатәуп ҳәа ирҳәо са сақәшаҳаҭӡам. Иахьа апарламент иамоуп ирацәаӡаны амаа зырҭаша азакәан ҭрыжьума, иахылаԥшума, даҽа усқәак ахьыҟоу рымчқәа еиқәшәаны, иазҳаны, иацырҵаратәы дара алшарақәа ирымоу рыла иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ апрезидент ихәҭоума, аминистрра реилазаара аума, рызегьы рыхәҭа рымоуп. Урҭ иҟаҵатәу акы заҵәык ауп. Дызусҭазаалакгьы аус ахьиуа алҵшәа арбаны, ижәлар дрызхәыцны, дызхагылоу ауаажәлар рыбзиабара гәаҭаны, имчи илшареи еиқәыршәаны, дызусҭазаалакгьы еиҭеисҳәоит, дызхагылоу ауаажәлар данрыҵагылалакгьы, русқәа зегьы бзиахоит. Иаҳҳәап, ари уажәы судебная власть ҳәа иҟоу аӡбарҭа. Иахьа иаԥҵоуп Аконституциа асуд ҳәа. Сара ҳҳәынҭқарра амчра зламаҷу ала, иахьа убри аԥҵара хәыҷык ихьанҭоуп ҳәа азысҳәоит, ҳамч ҳалшарақәа зыҟоу ала. Уи аамҭа иаҳнарбоит, иара Апрогрессивтә ҟазшьа амаӡам ҳәа шәгәы иаанагома? Апрогрессивтә ҟазшьа амазаргьы, иахьа ҳазыҟаҵоуп ҳәа са сгәы иаанагаӡом. Абри ҳамчи ҳалшареи еиқәыршәаны, уи нас имчуп ҳҳәынҭқарра азыҳәан алҵшәақәа зламаҷу ала, асуд иамазар, абри дара иахьа ираҳҭаз дара рнапы ианҵоу, ус сгәы иаанагоит, иахьатәиала хәыҷык аццакра ҳамоуп ҳәа. Уи апрогрессивла иҟоуп, иаԥҵоуп, еилкаауп, аха хәыҷык ҳахыццакт ҳәа сгәы иаанагоит сара. Еилкаауп. Иара абри Ишаҳбо ала, зны-зынла аиҭакрақәа алҵшәа уззыԥшу анаарымго ыҟоуп. Иахьатәи иара асистема иҟоу алшарақәа зегьы, ус иуҳәозар, иалцәааӡам, лшарақәа зегьы нас аартуп, акы заҵәык, абарҭ ахәҭакгьы рҳәои руси еиқәшәаны аус рур, иахьӡуи, алшара зегьы иалоу алухыр, ԥхьаҟатәи аус уи уалацәажәар ҟалоит, нас уи хәыҷык аамҭа аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Хымԥада рҳәоу еидҵаны, хымԥада рҳәоу еидҵаны. Дара абарҭ, нас, амахәҭақәа рзин мч реизшара, нас, ианалацәажәо, зегь раԥхьаӡа, нас, узызхәыцуа абри, иара иҳәап уажәы апрезиденти апарламенти рыбжьара, нас, апарламент ахь, да, амчра ҳәа идырхозар, уажәы апарламент аҿы аҭакԥхықәра зыҭхода, ус акәзар? Ари апрезидент аҿы еилкаауп. Убри узымхәыцуа, убри, Уи сара сгәаанагарала абыржәы ирымоу зегьы ахәҭақәа ииашаны иҟоуп ҳәа исыԥхьаӡоуп. Апрезидент имхны апарламент ашҟа аиагара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, еиҭеисҳәоит, апарламент иамоу амчрақәа даара ирацәаӡоуп. Урҭ иҭрыжьу азакәанқәа урхылаԥшны иныҟәырго, иныҟәырымго угәаҭатәуп. Аиҭакра иахьа иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагӡом. Избанзар, ари апрезидентское правление ҳәа иахьа ҳазлацәажәо, уи аҳәынҭқарра иаҳа ишьақәырӷәӷәаны, авертикаль власти ҟанаҵоит. Авертикаль власти уи иамоу ахәҭақәа ҳазегьы Дос ҳазҿузаалак иныҟәаҳгар, уи зегьы ииашаны амҩа иқәҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Гурам Иури-иԥа, шәгәы иаанагои шәара? Абарҭ аҭакԥхықәра ҳәа уажәы 35-ҩык рызегьы убри ирыдлома, убри иаҵагылоума? Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, нас, ауаҩы изы асистема зхы иазырхәо, нас, Парламент. Аиеи, апарламент, ииасқәа ыҟоуп, апрезидент хархәараҿынтәи апарламент хархәара ашҟа. Аха, нас, ҳара иахьа ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу ала ҳвертикаль ӷәӷәамзар ҟалаӡом. Ҳвертикаль ӷәӷәазароуп. Уи, нас, аҳәынҭқаррақәа, нас, 200 шықәса, 300 шықәса рҳәынҭқаррақәа ашьақәырӷәӷәара иаҿу, урҭ рҭагылазаашьеи ҳара ҳҭагылазаашьеи маҷк еиԥшӡам. Ҳара, нас, егьа ҳҳәаргьы, ҳҳәынҭқар ҿыцуп азыҳәан, абра хәыҷык авертикаль ӷәӷәазароуп, нас, аамҭа-аамҭала иара перераспределение полномочий ҳазҿу уи аамҭа ахьынӡанеиуа са исыздырам, аха убысҟан, нас, иахьа ҳалацәажәозаргьы агьамаӡам, уи, нас, хырхарҭақәак аԥшаап, егьи даҽакала, аха макьана, сара сгәаанагарала, еилкаауп, шәпозициагьы еилыскааит, иагьеиԥшуп ҳәа усоуп сшахәаԥшуа. Исҭаху абри ауп. Хымԥада. Ҳаӷәӷәазар иахьа аҳәынҭқарҵас, абри алагалақәа иҟоу удукыларатәы иҟалар ҟалоит, аха иахьа усҟак ҳҳәынҭқарра раԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟанаҵо, ҳазҭагылоу иахьа аполитикатә ҭагылазаашьа иҳамоу, иҳавагылоу, иҳадгылоу, абарҭ зегьы анукапанлагьы, агәаанагара сымоуп, иахьа аҭагылазаашьа иҟоу ала абас иаанхар еиҳа еиӷьуп ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны, ари атема хыркәшоуп ҳәа сгәы иаанагоит, алшара ҳамоуп, даҽа зҵааракгьы, даҽа темакгьы ҳалацәажәоит. Сыргәамҵуам. Еиҭаҳклап. Еиҭашәклап. Уи даҽазныкоуп, амала уаҳа аамҭа ҳмоур ҳәа сшәоит. Иҭабуп. Шәагьахәамԥшӡеитеи? Аҳа. Ари зныкымтәы-ҩынтәымкәагьы иҳаухьеит. Абри атема урысшәала самодостаточность госбюджета, насгьы ԥсышәала нас Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет ахьыԥшымра. Шәгәы иаанагои, иалагода, ишԥаҟаҳҵари, иҟаҳҵари, иара иахьатәи аамҭазы ҳбиуџьет иаҳа-иаҳа ихьыԥшымкәа иҟалартә азыҳәаны иҟаҳҵари иахьазыҳәаны? Сыбҭозар, сара салагоит, урысшәала исҳәозар, саҭашәымҵан, иаҳзыӡырҩуаз зегьы. Еиҭаҳклап нас. Ну, этот вопрос очень сложный и тяжёлый для нашего молодого государства. Чтобы наше государство восполняло и потребности населения, и государство выходило бы на новый уровень, мы должны учесть и учитывать собираемость налогов. Это правильный подход, но одними фискальными органами, изобретая новые сборы налогов и доходов, мы не поднимем наш бюджет. Я считаю, что мы должны создавать новые рабочие места. Это в первую очередь в сфере туризма и курортов, в перерабатывающей сельской промышленности, увеличивать число налогоплательщиков, тогда только мы можем поднять свой бюджет и тем самым удовлетворить некоторые потребности, не все, конечно, нашего государства и населения. Гурам Иури-иԥа, шәгәы иаанагои иара ҳа ҳхатә ԥара абиуџьет иаҳа иалало иҟалар? Зегьы иреиӷьуп. Иаҳнаҭои убри? Зегьы иреиӷьуп, уи иаҳнаҭо рацәахап, ахьыԥшымра зегь раԥхьа иргыланы, аҳәынҭқаррақәа ахьыҟоу иахьакәзаалакгьы иара ахатә биуџьет, нас, иара иуаажәлар ирыхәаша аԥара анаанаго, нас уи ажәларгьы рыԥсҭазаашьа, рыбзазаашьа еиҳа еиӷьхоит. Ари ара даҳалацәажәозар, ус уналаԥалангьы знык, зҵаарак алагьы ари узахцәажәаӡом, избанзар ара комплекс проблемақәа ыҟоуп. Акы, иахьа ҳналогқәа, ҳара ҳшәахтәқәа дара ирыцымҵаӡакәан, ашәахтә зшәо ауаа хәыҷык иааиҵаҳхроуп. Уи ҟаларц азыҳәан нас цхыраарак аҭахуп. Иахьа уаҩԥсы иус далагозар, нас изцәыцәгьоу дыҟоуп. Уи иаҵанакуеит нас абанктә системақәа хәыҷык аус руроуп. Аипотека ззырҳәо, акредит ззырҳәо, нас, Сбербанк аҿы унеины, бизнес-планума, даҽакалоума, ирманшәаланы иара иззиҭаху, иарбаны инаплакы аус аиуртә еиԥш, абас нас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ара нас иадҳәалоуп уи афымцамчгьы, ихьӡи аусқәа, ара нас азауадқәа игылақәаз иҟаз ижәдыруоуп, арҭ зегьы уже аус руӡом. Ари иара ҳаекономика зегьы аус аҳмырукәа, нас иаҳцәыцәгьахоит хәыҷык ҳбиуџьет ҳара ҳхатә ԥарала ахарҭәаара. Аригьы нас ҽнак ҩымш рыла иузыӡбо ус акәӡам, уи нас иара акурорттә сфера ҳгозаргьы, нас иахьа акурорттә сфера закәанда аус ауеит. Уигьы нас ахәбатәи асозыв иаргәеиҭан аус адулара, аха иахьымӡаӡеит, нас уигьы афбатәи ааԥхьара нас даҽа уск ҳанирзаслозар акәхап. Изхысҳәаауа, абарҭ акомплекс иааидгыло акомплекс проблема аекономика иадҳәало мыӡбыкәан, ахатә биуџьет ахарҭәаара даара иманшәалам ҳәа сгәы иаанагоит. Абас ауп, убри ауп изҵакуа. Еилкаауп, аҩызцәа, нас, Иацҵара исҭаху, абри апроблема уажә ҳазлацәажәо, ари аҳәынҭқарра дуқәагьы инарзымӡбо ыҟоуп. Аха абарҭ аинвесторцәа ҳәа заҳҳәо, ара иқәынхо роума, даҽа ҳәынҭқарраҿынтә иаауа роума, абас иҟаҳҵароуп, ашәахтәқәа иршәу рмаҷны иҟаҵаны иалагалатәы. Абарҭ абра иалоу аинвесторцәа иҭынчны, ргәы ҭынчны иааратәы, абезопасность ҳәа заҳәо, аправопорядок абри ҟаҳамҵакәаны, ашәахтә ҳбиуџьет иацло изыҟалаӡом. Даараӡа зегь раԥхьа иргыланы апроблема иҟоу убри ауп, аинвестор данааиуа, ихатәы хьчара иоуо, имоуо. Нас иалеиҵо амал абри анбеиаргьежьо? Короткие деньги, длинные деньги, дешёвые деньги. Что мы можем использовать для этого? Уи зегь ҭҵаатәуп. Какую рабочую силу из местного населения мы должны, привлекая инвесторов, или местные инвесторы должны думать о том, что привлечь местную рабочую силу, не привлекая извне. Это значит короткие деньги, это кредитная система. Сегодня она у нас хромает, чтобы люди развивались, будем говорить о среднем бизнесе. У нас никогда не может быть крупного бизнеса, как я понимаю, потому что я работаю в сфере бизнеса. Иахьатәи аамҭазы средний бизнес Дешёвые, короткие кредиты для местного населения, для людей, производящих сельхозпродукцию, малые предприятия в деревне, в посёлках. Вот тогда мы можем пополнять бюджет. В противном случае мы как Иҟалозар, уи даҽа усгьы. Таким способом В этом состоянии мы долго будем находиться. Таким способом можно оздоровить экономику у нас, и, соответственно, когда мы говорим об инвестициях, они не обязательно должны быть извне. Государство, в частности, само тоже может выступать в плане инвестора, и это может быть хорошим и большим подспорьем для будущих предпринимателей. Ну, сегодня наша пополняется бюджет. Система, банковская система в таком состоянии, что кредиты высокие, и вообще процент высокий, да, дешёвых денег нет, поэтому Процент ҳаракуп, аиеи. Иара, аҩызцәа, абри шәазхәыцыр сҭахын, абри адәахьала иалало ҳбиуџьет аԥара, нас, аурыс ԥара ҳәа ҳазҿу. Убри ишԥаҟаҳҵари, убри ахархәашьа убыс иманшәалан иаҳзыҟаҵару мышкызны, иара убри нас ҳаԥхьаҟа ҳа ҳхаҭагьы ԥара, ҳбиуџьет иала ҳхатә ԥара алала иҟалартә еиԥш? Ҳара ҳхаҭа иҳарҳауа нас, мышкызны ҳаԥхьаҟа. Убри злаҟаҳҵари, убри иааиуа аԥара ҳхы иархәаны? Усгьы иалшоит, нас. Аамҭала иҟан, ижәдыруеит, нас, ақыҭанхамҩа амҽхак андырҭбаауаз. Аиҭаҳарақәа, ажьқәа роума, егьи ҵәоума, иҳаума, ашәыр закәызаалакгьы, нас убри ус ҵакыс иаман. Иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, нас, абарҭ реиԥш иҟоу апрограммақәа межправкомиссиа ззырҳәо, еидтәала инеицәажәо, агәра дырганы, абри аус, нас, иара Аԥсны ишахәо усгьы иара цхыраароуп. Цхыраараны ани акылҵәарақәа шәаҳауа акәӡамкәан, аԥара џьара иналаҵаны, иахыҵаны уаҵәы ԥхьаҟа нас, иахьӡу, аҳәынҭқарра аԥара азаанагаратә еиԥш, убри апрограммақәа нас иадкылазар, убас абзыхцәажәаз ахҭыс иалшоит ҳәа сгәы иаанагоит, иара ус иагьыҟаҵатәуп. Ус егьаҵатәуп. Сгәаанагарала, ҳара ҳҳәынҭқарра иалало инвестпрограммоума, акомплекс программоума, убри ибзиаӡаны ахшыҩзышьҭра ҟаҵаны, аспециалистцәа, аҵара ду змоу, убри адкыланы иҟаҳамҵар, иахьа Гәырам изиҳәаз еиԥш, акы лҵәырсҭак шәаҳәо, иааиуа ыфо, апрограмма иахьа иҳамоу иацҳамҵо, ус, Рада изыбҳәаз еиԥш, иаҳзыҟаҵаӡом. Ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ари ахәыцра бзианы, еиҭа исҳәоит, ихалаҳҵо ҳдыруазароуп, иныргьежьуа ҳдыруазароуп. Абри иалаҳҵо хықәкыла аԥара лаҵашьа ҳдыруазароуп. Убри иаанашьҭуа зегьы еилымкааӡакәаны, абри инвестпрограмма иаҵанакуеит, иара аԥара ахаҳшьҭуа, изаҳҭо, изыхҟьо зегьы ҭҵааны идәықәҳамҵар, аԥша ма аӡы иаҳҭо иаҩызоуп ҳәа сгәы иаанагон. Аԥара аԥхьаӡара бзиа иабоит, аҭынчрагь бзиа иабоит. Убри зегьы еиқәыршәаны иҟалароуп, уи нас ус ирмариашәа иаҳҳәоит, аха аиашаҵәҟьаны ари даараӡа аус ду, ус ду злоу хҭысуп, нас ари ара аспециалистцәа рызхәыцра аҭахуп, ишҳәаз еиԥш, ара нас аиқәыршәара аҭахуп, иахалоуҵо, аԥара ахалоуҵо акы аанагартә еиԥшгьы убригьы уазхәыцроуп, нас уи широкий круг специалистов должен определить эту проблему. Аха иара ихалаҳҵаша ахырхарҭақәа даараӡа ирацәоуп. Ара ҳаԥсадгьыл аҿы, абра Егри, Ԥсоуи рыбжьара аӡеиҟәша ҳәа ирҳәо, рекреациа, абра еиԥш аҭагылазаашьа ҳара ҳҿы ишыҟоу еиԥш, агеографиоума ҳхы иархәаны иҟаҳҵаша даараӡа ирацәоуп, аԥсабара иҳанаҭо даараӡа ирацәоуп, абри зегьы азнеишьа ҟаҵатәуп, уи апарламентгьы иалшо рацәоуп, уи убарҭ рызегьы ахырхарҭақәа иҟоу ҳхы иалыршаны имҩаԥаҳгароуп абри иқәбыргылаз азҵаарақәа. Еилкаауп, аҩызцәа, зынӡа имаҷны азҵаара, аамҭа ҳзаанхеит. Иара абри аҭыԥ хада аҭакԥхықәра саҭамзым, иарбан ҭыԥ хадоу шәызтәу, Дәрыԥшьтәи аҭыԥ хадоуп азыҳәан, иҟалозар, хәыҷык шәалагеит шәара, Гәырам Иури-иԥа, нас абри ақыҭанхамҩатәгьы шәалацәажәоит, хәыҷӡак иҟалозар, иааркьаҿ-ркьаҿны, шәгәы ишԥаанаго, нас, иахьа Дмитри Григори-иԥа, издыруеит, Дәрыԥшь шәынхоит шәа шәхаҭагьы, аперспектива шԥажәбо? Шәаԥхьаҟатәи иара ақыҭа, ақыҭанхамҩа, аҿар раангылара, ҳаԥхьаҟа зегьы. Ари уа апроблемақәа рацәоуп, издыруеит, аха иара ҳәа шәа шәқыҭа зҵаароуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Еиҭа исҳәар сҭахуп, хәыцхырҭас иҳамоу ҳаԥсуара, ҳабызшәа, ҳқьабз рызегьы ақыҭаҿоуп ихыҟоу. Иахьа ҳазегьы иаҳбоит ҳқыҭақәа зҭацәоу. Аҿар раагарҭа ыҟаӡам. Иахьа ирыдҳкыло маҷуп. Иқәҵны ицоит, иҭацәоит ҳқыҭақәа. Ари асоциалтә сфера ҳахәаԥшуазар, ҳахәыҷбаҳчақәа ыҟаӡам. Ҳашколқәа амаҭәарқәа рацәоуп ихрымам. Иунеиԥшым, ҳалашара ҳбозар, уи апроблемақәа даараӡа ирацәоуп. Ҳамҩа, ҳӡы, абарҭ зегьы еиқәуԥхьаӡо уалагар, ақыҭанхамҩа иадҳәало даараӡа ирацәоуп. Цхыраарашьас иахьа ҳҳәынҭқарра иҟанаҵара раԥхьаӡа иргыланы ҳәа сара сгәы иаанаго, абра асоциал еиҟәшара атәы хәыҷык сҳәеит. Излаанаҳкылои ақыҭаҿы? Абра иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, коллективла имаҷу ахеидкылақәа. Абра иахьа иҳамоуп аԥҳәаса, абаҳча, ауаҭраҭых. Абарҭ зегьы апримерқәа ыҟоуп, Дәрыԥшьгьы иҟоуп, иахьа акомпот ҟарҵоит. Урҭ иахьа ус иадуҳәалар ҟалоит, абри ауаҭраҭыхума, абаҳча аҭыхума иҟарҵоз зегьы, сара снапы злаку атурист бизнес Закәанла еидуҳәалар ҟалоит. Абарҭ иаадырхәоз зегьы аиҟәшара, аизаҳаҭра ҟаҵаны ирыдыркыло апрограмма. Убри сгәы иаанагоит, хәыҷык ацхыраара аҳәынҭқаррагьы ианаҭоит, ақыҭа анхаҩцәагьы ирыцхраауеит ҳәа абас агәра сымоуп. Гурам Иури-иԥа, нас акредит программа ыҟоуп, ишәҳәахьеит, уаҳа алшарас иҟои? Ари иара акредит программа ҳазҿу ауп алшара иҟаҵәҟьоу. Даҽа алшарагьы ааӡам. Иара акредитгьы ыҟаӡам азыҳәан аҿар иахьа аусура зҭахым аӡәгьы дыҟаӡам, зегьы аусура рҭахуп. Аха русура излалаго алшара, аԥхьатәи ралшарақәа рымаӡам. Ашәыр атәы ҳҳәозар, иаҳҳәеит, аферма хәыҷқәа иахьа унеины, иахьӡи, шәхак хаухәогьы ыҟаӡам, ауаа аферма хәыҷқәа нырҵар рҭахуп, ауаа иаадырхәо рҭиргьы рҭахуп, уи иаадырхәо ирҭиуагьы, ахырҭиашагьы аҭыԥ рымазароуп. Изхысҳәаауа нас, уи ақыҭа апотенциал даараӡа иӷәӷәоуп, даараӡа ирацәоуп. Иахьа, нас, акы сшаҿу ҽак ахьы сиасуазаргьы, изҭацәоузеи шәҳәозар ҳқыҭақәагьы, нас, иахьа ҳашколқәагьы рпроблема рацәаны иаҳдыруеит. Анцәа илԥха роуааит ҳарҵаҩцәа, абри рпрофессиа, рзанааҭ гәыбылра зкны аусура иаҿуп акәымзар, ирыгу даара ирацәоуп. Ирыгу даара ирацәоуп, убри, нас, закәан, иахьӡи, аҵарадырра закәан ҳахьымӡаӡеит аԥҵара, убригьы, нас, убра иара аԥҟарақәак анаҭаны, иахьа ашәҟәы згу дубап, егьи даҽак згу дубап, абарҭ, нас, аҵара аныҟамла, ауаҩы ақыҭа даалхны ақалақь ахь дигоит, иҵара иҭахуп ахәыҷы. Нас абри акомплекс апроблемақәа иацу зегьы ара иаҳзымдыруагьы ыҟаӡам, аха, нас, ауаа рнапакы иаларкыр рҭахуп, излаларкыша, излалагаша алшара рымаӡам, аурыс иҳәашьа, к сожалению, ацхыраара рызҭогьы дмаҷуп убри аганахьала. Ҭабуп идуӡӡаны, аҩызцәа, ҳаамҭагьы нҵәазаап, абра исыҵарҳәоит, аҵыхәтәаны иаҳзаанхеит, шәара ишәзаанхеит минуҭк-минуҭк, шәалхыҩцәа рахь шәхы рханы, шәгәы иҭоу рашәҳәарц азыҳәаны. Дмитри Григори-иԥа, шәара шәыла ҳалагап. Ну, еилкаауп, уара, амза 12 рзыҳәан иааило алхрақәа, ҳаԥсы, ҳаԥсынтәыла, ҳаԥсадгьыл азыҳәаны еилкаау, иалукааша, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы иалукааша мшуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари апарламент амацара ҳнеит ҳәа акәым, ҳаԥсадгьыл иаҵанакуа, ҳаԥсадгьыл азыҳәаны ақәԥара ҟазҵоз, ҳаԥсадгьыл азыҳәаны зхы ақәызҵаз рызегьы ирхаданы амш ҟалоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Инеиуазаалакгьы гәымшәара ҟамҵакәаны, рҽеиҿкааны апарламент иалалоз зегьы инеиуа ирзеиӷьасшьоит ақәҿариа дуқәа, ибзиаӡаны рхы аадырԥшратәы, абра иахәҭоу мҩаԥаргаратәы, ҽаанбзиала инеиратәы, азҳарала абас даҽа хәышықәса анааилакгьы абра иахьа иалҳхыз ҳаҷкәынцәа аԥсадгьыл иахәҭаз ала иныҟәеит, рзакәан иԥырҵызгьы даараӡа иԥшӡан ҳәа рзырҳәаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Ҭабуп идуӡӡаны, ажәа шәымоуп, минуҭк. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, Рада, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иара 15-тәи алхратә ҭыԥ, ҳқыҭауаа жәлар џьара рхы иқәынхо Дәрыԥшь, Жәындәрыԥшь, Хаԥсҭа, Хәаԥ рџьабаақәа рацәоуп, ҳрыцхраар ҳҭахуп, ҳрыдгылар ҳҭахуп, ԥшӡала, ҽаанбзиала Анцәа инаишьҭааит. Сара хәышықәса инарылагӡаны изласылшоз ала хаҭала срывагылан, гәык-ԥсыкала рымаҵура сашьҭан, нас, сыхи сыхшыҩи еилаҵаны сахалырхыз аҭыԥ аҿы, апарламент аҿы, нас, сҩызцәа срывагылан Аԥсны аинтересқәа рыхьчара саҿын. Абри рылыԥха соуны иҟалозар, схы самеигӡаӡакәан, Аԥсны аизырҳара азоума, Аԥсны ахьӡ аҭагара азоума, схы самеигӡаӡакәа, хьаҵра ҟамҵаӡакәан, рымаҵура сазыхиоуп. Дара, ҽаанбзиала ҳауаажәлар Анцәа инаишьҭааит, алхрақәа ари нас, иахьӡуи, ҭакԥхықәроуп, еилыркаауеит, ирдырны ирымоуп, ҽаанбзиала абзиара рзыҟало Анцәа иҟаиҵааит. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп идуӡӡаны, аҩызцәа, иахьа шәахьаҳзааз, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит ари алхратә кампаниаҿы. Иҭабуп, иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, абри ала иахьатәи ишиашоу ицо аефирқәа хыркәшоуп, аха шәареи ҳареи еиҭах уаҵәы ҳаиқәшәоит 21 сааҭ рзы. Уажәазы абзиараз.